Tini jotono tini MDC total songjawi phainai joto MDC rokno ani bwkhakte tei tini mothani bwkhakte jotono hambai tini ang ese total CM ungui ang bwskang salo tini tiprasani bagui je samung tangjaknai rokno tini bubagra tei tini senior leader rokni dagi mung bai tei boroni wansok mungno bahike fulfill khaimana bono tei samung khainai teibo chini kabangma amsai tabok phano nangmani sepmai ungui tongmani nini tamusnai toini ব্যবস্থা kore lamani ব্যবস্থা kore nini education ni lai thungjagmani hamya ungui tongmani omo hairokno chong bwskango joto ni chuba chubai chini joto MDC tei public ni motamot bai chong bwskango samung khaiwi bahike chini ti prasar rokno chong tei bwskang agok romano bono tei chong samung khlainai kaisa samu abuk total CM mani yak bahike wansok nungge CM ngrani khamo bo bahai wansok mungto actually ang CM nai hanai ani imango bu nokmaya tani ke ang dofani bangoi samung khainai hai hanai wansoi bubagra no loge rokha tini bubagra ano tei bubagra tei ti pramothani ngui tei ain bitini ngui joto nung ano songkha amuni bagai ang tini CM jas ang dofani bangoi samung khainai hi phaimani bagai chi tini ojatawo tap samungo bahike ya prisa jaknai ni bahike so bwskangni samung chong puilao ang study ma khlaire granai tani ke ang first time ang MDC ngui tei administration ang sani thangkhang ke asuk ani knowledge guri joto chini senior leaders tei officers staff tongnai rok bai joto alochona khlai bahike bwskango samung khaimano administrative ni je system bahai bono ang kahake study khaiwi bwskango samung khainai tuma ke ang ani bwkhabai ni samung khainai chini dofani bagui chini ti prasani bagui chini bahike bwskango yok sanani lamao tlangmanai bono tei samung khlainai loko hamkhai to kwangma samung agibu isa masa tangjaka haifanu je loko hamkhai ang saimano ang nijeni bikra ani mungsa koroi tini bikra ang busi bahake matong ge first priority loko hamkhai bikra rokno bahake kisa at least sajane nungjane ni ব্যবস্থা chini RC ni phang ni hoite busuk khaiman bono tei chung samung khainai nor ni phang bari ni nahar mungko tifralen ungkha chini movement ni kaisa mo chung greta tifralen tei bubagra saka mo chung yakaya tomake democracy country o development bunango ge development ni je sep tongmani bono chung development implement khainai ni bagui chung at administrative post tongoi chung samung khainai tei party hingke greta tifralen ni bangui bwskang samung agok nai bubagra ni netrite na agok